Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстон эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты 46-ӕм рӕвдауӕндоны цы хӕрӕндон ис, уый сцалцӕг кодтой хӕрзгӕнджыты фӕрӕзтӕй. Уыцы рацарӕзтмӕ фӕндзай фондз азӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты. Хӕрӕндон сифтонг кодтой нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕтты цы хӕрӕндӕттӕ ис, уыдоны рацарӕзты сӕрмагонд программӕ. 46-ӕм рӕвдауӕндоны ногдзинӕдтӕ абон федта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Фӕрниаты Тамерлан ӕмӕ разамынды хайӕдты уӕнгтӕ. Ног хӕрӕндоны раивтой зӕронд кусӕнгӕрзтӕ. Сӕвӕрдтой дзы ног пец, уазалгӕнӕн, дзуллыггӕнӕн, стъӕлттӕ ӕмӕ хуыссӕзмӕнтӕн машинӕ. Рӕвдауӕндоны разамонӕг Ӕмбалты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иннӕ аз та федералон программӕмӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц уӕлӕмхасӕн бӕстыхай дӕр ма саразын. Уыдзӕн дзы бынат ӕртӕ къордӕн. Уый ахаддзӕн рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууыны нымӕц фӕкъаддӕр кӕныныл. Ныртӕккӕ ацы рӕвдауӕндонмӕ цӕуы 140 сывӕллоны. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй пайда чи кодта, ахӕм 110 цауы. Уый фараст мӕймӕ. Афтӕмӕй, дам, цы адавтой, уымӕй ӕнӕхъӕн Алагиры районы цыппар боны рухс кӕлид. Басгӕрсты рӕстӕг энергетиктӕ сарӕзтой 92 акты. Закъонхӕлдты хсӕн рабӕрӕг кодтой, барӕнтӕ раст кӕй нӕ куыстой, пломбӕтӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг кӕй раппӕрстой ӕмӕ ма хыгъды бӕрӕггӕнӕнтӕ мӕнг кӕй уыдысты, уый. Ӕмткӕй райсгӕ электрон тыхы бӕрц 675 мин киловаттӕй фылдӕр снымадта. Ӕхцайӕ уый у иу милуан ӕмӕ 260 000 сомы. Уымӕй уӕлдай ма рейды фӕлгӕты фӕбӕрӕг кодтой дыууын аст цауы, рухсӕй пайда кӕм кодтой, фӕлӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ кӕй нӕ бафыстой, афтӕмӕй, ома рухсӕн нӕ фыстой. Сӕ ныхмӕ байгом кодтой сӕрмагонд акттӕ. Электрон тыхы нӕзакъон хардз иумӕйагӕй сси дыууӕ милуан сомӕй фылдӕр. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй закъонхалджыты се ппӕты дӕр хъӕудзӕн ивары хуызы зынгӕ фылдӕр бафидын. Ӕппӕт закъонхӕлдтытӕ арвыстой барадхъахъхъӕнӕн органтӕм. Ныр ӕнӕсӕрфат митӕ чи кодта, уыдонмӕ ӕвзиды административон кӕнӕ уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд. Мадӕлон ӕвзаг хорз базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн хорз фадат. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуан аразынц ирон ӕвзаджы курсытӕ. Амонын сӕ цыппар азы 16 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Ӕвзаг ахуыр кӕнынц ирон классикты уацмысты бындурыл, кӕсынц аргъӕуттӕ, дзурынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Уӕдӕ ногӕй цы базоной, уый зарӕджы кӕнӕ равдысты хуызы саразын дӕр арӕхсынц. Курсытӕ арӕзт сты нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Сывӕллӕттимӕ кусынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ. Куыд цӕуынц сабиты ахуыртӕ, уый федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Гагиаты Кристинӕ ирон ӕвзаг скъолайы уӕлдай ма ахуыр кӕны ам дӕр. Къуыри ӕртӕ хатты ӕрбацӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуанмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй раздӕр дӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг уӕлдай уарзт кодта. Ныр та йӕ фидарӕй уырнын райдыдта, йӕ фидӕн дӕр ирон ӕвзагимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый. Фыццаг хатт куы радзырдтон ӕмдзӕвгӕ, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ахуыргӕнӕг дӕр, ӕмдзӕвгӕ дӕр мӕ загътон, мӕ мадӕн ам баззайдзынӕн. Мӕн фӕнды суӕвын нӕ ирон театры сгуыхт актрисӕ. Сабитӕн сӕ ахуыртӕ афтӕ арӕзт сты, цӕмӕй се сфӕлдыстадон курдиӕттӕ дӕр раргом уой. Алчидӕр дзы бӕллы ирон аив дзырды дӕсны суӕвынмӕ. Ахуыр кӕнынц ирон классикты уацмысты бындурыл. Кӕсынц аргъӕуттӕ, дзурынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Ме стыр фӕндуат фендзынӕн мӕ цӕстӕй, Сабитӕ куыд нӕуал тӕрсой хӕстӕй, Зӕххы уд куыд нӕуал кӕнӕм дихтӕ, Арвы цъӕх куыд нал ӕмбӕрзой мигътӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕппӕт ӕмдзӕвгӕтӕн дӕр сӕ ахуыргӕнӕг ссары мелодитӕ ӕмӕ дзы рауайы зарджытӕ. Афтӕмӕй сӕ хъуыды дӕр хуыздӕр бакӕнынц. Сценкӕтӕ дӕр ӕнтыстджынӕй ӕвӕрынц. Фӕрсӕй сӕм куы кӕсай, уӕд раст адӕймаг йӕхи театры ӕнкъары, афтӕ ирдӕй ӕвдисынц сӕ сурӕттӕ. Ничи йӕм кӕсы мӕн хуызӕн кадджын, уындджын, цытджын, зондджын сылгоймагмӕ. Цыдӕр бауӕндыд, бакӕс-ма дӕхимӕ, цалынмӕ дӕ иу къах исай, уӕдмӕ дӕ иннӕ къах дзабыр зыбыты зӕронд куы бакӕна. Сабитӕ ӕнтыстджынӕй архайынц алыхуызон республикон ӕмӕ бӕстӕйы ӕркасты дӕр. Саулохты Сӕрмӕт хӕрзӕрӕджы архайдта ӕппӕтдунеон ӕркасты. Саккаг ын кодтой Гран-при Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ Додой кӕй бакаст, уый тыххӕй. Уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ сабиты къухты ӕфтынц сӕ ахуыргӕнӕг Гӕджинон Хабӕты Римӕйы руаджы. Римӕ у нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг. Сабитимӕ кусынӕн сарӕзта йӕхи сӕрмагонд программӕ. Мӕ сӕйрагдӕр хӕс у сывӕллонӕн йӕм алы сывӕллонӕн дӕр йӕ миддунейы ӕмбӕхст ис цыдӕр, мӕнӕ уырыссагау изюминка кӕй хонӕм, нӕ? Цыдӕр йӕ миддунейы стъалы. Ӕмӕ йын Иосы стъалы раргом кӕнон, ӕмӕ Иосы стъалы кӕд мӕнӕ аивадимӕ баст у, уӕд кӕмдӕр фӕсфӕд ма баззайа, фӕлӕ йын ӕй раргом кӕнон ӕмӕ йын йӕ аивад, йӕ курдиат мӕ бон цӕйбӕрц у, уыйбӕрц йӕ цардимӕ сбӕттон ӕмӕ ма кӕнын профориентацион куыст дӕр. Ис ӕм ЦИПУ-йы аивӕдты факультетимӕ дӕр бастдзинад. Дипломон куыстытӕ кӕнгӕйӕ сын пьесӕты фӕархайынц. Уымӕй уӕлдай ма сабитӕ сӕхи фӕлварынц фыссыныл дӕр. Хуыздӕр уацмыстӕ арвитдзысты Ногдзаумӕ. Ирон ӕвзаджы ахуыртӕ арӕзт сты нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы хъӕппӕрисӕй. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт цӕуы бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕ иу у, ацы галуаны сӕрддӕргъы цы ахуыртӕ арӕзт ӕрцыдысты, уый. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй ахуыр кодтой ирон ӕвзаг, ныййарджытӕ дӕр цин кодтой ӕмӕ сӕм сывзӕрд ахӕм курдиат, зӕгъгӕ, хорз уаид, ӕрмӕст сӕрдыгон бонты арӕзт куы нӕ уаиккой уыцы ахуыртӕ, фӕлӕ ма афӕдзы дӕргъы дӕр куы ахӕссиккой ӕмӕ сын сӕ курдиат сӕххӕст кодтам. Ныр уал ацы къорды сабитӕ базыдтой поэзийы сусӕгдзинӕдтӕ. Уый фӕстӕ сӕхи фӕлвардзысты аргъау фыссыны. Стӕй уӕд ахиздзысты прозӕмӕ. Суинаг фысджытӕ ӕмӕ поэттӕн ам ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ исдзысты дӕсны ӕххуыс ахуырады системӕйӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕныны регионалон проекты фӕлгӕты. Пилотон проекты бацархайдзысты дыууын скъолайы. Йӕ фӕлтӕрдзинад бӕрзонд кӕмӕн у, уыцы ахуыргӕнджытӕ фӕкӕсдзысты ацы дӕсныйады нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонмӕ. Уый сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн сӕ дӕсныдзинадыл. Сӕрмагонд проекты разамонӕг Гӕджиты Аланӕ куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм ӕххуыс пайдайаг у. Уыцы ӕмархайд парахат кӕнынӕн нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕрхъуыды кодта программӕтӕ, методикон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ амындтытӕ. Программӕ «Наставничество», зӕгъгӕ, архайын райдайдзӕн ацы аз ноябры. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, ахуырады системӕйӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕныны регионалон проект дыккаг хатт ӕххӕстгонд цӕуы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы дыккӕгӕм хайады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой цӕстфӕлдахӕн ми. Фыдгӕнӕг йӕ фатер уӕй кӕнынмӕ равӕрдта, кӕд ӕмӕ йын закъонмӕ гӕсгӕ ахӕм бар нӕ уыд. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ республикӕйы цӕрӕг дыууын фарастаздзыд нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Слестгӕнджытӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй нӕлгоймаг йӕ фатер уӕй кӕныны тыххӕй хъусынгӕнинаг равӕрдта сӕрмагонд сайты. Ӕлхӕнӕг разынд сылгоймаг. Нӕлгоймаг дзы рагагъоммӕ бадомдта фатеры аргъы иу хай сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ сылгоймаг бацард хӕдзары, сцалцӕг ӕй кодта. Фӕлӕ цӕстфӕлдахӕг фатер балхӕныны цау закъонмӕ гӕсгӕ сфидар кӕнынмӕ нӕ тагъд кодта. Зӕгъгӕ, дам, фарста аиуварс кӕнынмӕ рӕстӕг хъӕуы. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ ӕлхӕнӕгмӕ ӕрбацыд сылгоймаг ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытимӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уый закъонмӕ гӕсгӕ разынд хӕдзары хицау. Фатер уӕйгӕнӕгыл ӕлхӕнӕг афтӕ дӕр нал фӕхӕст. Сылгоймагы хуысагур ӕрбацыд пъӕлицӕйы хайадмӕ. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фыдгӕнӕджы аххосӕй йӕ дзыпп раафтид 290 000 сомы бӕрц. Слестгӕнджыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, фатер уӕй кӕнӕн нӕ уыд закъонмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ сгарӕн агурӕн мадзӕлттӕ дарддӕр цӕуынц. Цӕстфӕлдахджыты гӕдымиты ахӕсты ма бахауд Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг сылгоймаг дӕр. Адавтой дзы 300 000 сомы. Пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд бынӕттон цӕрӕг. Куыд бамбарын кодта йӕ курдиаты, афтӕмӕй йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕбӕрӕг нӕлгоймаг. Йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сылгоймаджы банчы хыгъдӕй фесӕфтысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Цӕмӕй дарддӕр ахӕм цау мауал ӕрцӕуа, уый тыххӕй сылгоймаг хъуамӕ йӕ фӕрӕзтӕ арвыстаид ног хыгъдмӕ. Сылгоймаг фыццаг фӕгуырысхо, фӕлӕ банчы мӕнгкусӕг сылгоймаджы ӕхцайы бӕрц куы загъта, уӕд ыл баууӕндыд. Цы банчы номыртӕ йын загъта фыдгӕнӕг, уырдӕм арвыста йӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ, ӕдӕппӕтӕй 300 000 сомы. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйӕгтӕ аразынц сгарӕн-агурӕн мадзӕлттӕ. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй фыдгӕнӕг цы телефоны номырӕй дзырдта, уый нысангонд у Мӕскуыйы. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, ӕбӕрӕг номыртӕй сӕм чи дзуры, уыдоны курдиӕттӕ ма ӕххӕст кӕной. Цӕстфӕлдахджыты сӕйраг нысан – дзыпп раафтид кӕнын. Беслӕны уыд куыстдӕттыны армукъа. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы профилон комитеты пресс-службӕ. Рахизфарсы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Беркъаты Константин куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы мадзал районӕн ахсджиаг хъуыддаг у. Уый кадджын уавӕры байгом кодта армукъа. Профилон куыстуаты разамонӕг Платы Альбинӕ фӕнысан кодта уагдоны гӕнӕнтӕ. Радзырдта куыст агурыны мадзӕлтты тыххӕй. Мадзалыл бацархайдтой 22 куыстуаты минӕвары. Уыдон адӕмы размӕ рахастой 70 куысты бынаты. Куыст чи агуырдта, уыдоны нымӕц та уыд 110 адӕймаджы. Фӕндзай азтӕй дзы фыдӕбон кӕныны бынӕттӕ ссардтой. Ӕртӕ адӕймаджы кусынмӕ ацӕудзысты нӕ бӕстӕйы ӕндӕр горӕттӕм. Куыстдӕттыны комитеты куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы армукъа республикӕйӕн ахсджиаг у, цӕрджытӕн фадат дӕтты куыст ссарынмӕ. Ӕрхонкӕйы иувӕрсты фӕндаджы арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Баххӕст кӕнын ма хъӕуы лыстӕг куыстытӕ ӕмӕ хъӕугӕ нысӕнттӕ сӕвӕрын. Ныридӕгӕн фӕндагыл цӕуыны бар ис. Уыимӕ ма срӕвдз пъланӕй раздӕр. Арӕзтадӕн ӕмӕ фӕндаджы хӕрзхъӕддзинадӕн аргъ скӕндзӕнис сӕрмагонд къамис. Фӕндаг фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕлӕууа авд азы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн фадат фӕзынд испайнаг ӕвзаг базонынӕн. Дыууын фыццӕгӕм октябры культурон ӕвзагзонадон центры байгом уыдзӕн программӕ «Курс разговорного испанского языка», зӕгъгӕ. Ахуыртӕ уыдзысты лӕвар. Ӕдӕппӕтӕй снысан кӕндзысты ӕртӕ къорды. Уроктӕ цӕудзысты къуыри дыууӕ хатты. Ацы мадзал къухы бафтыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет Испанийы цыппар уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ сӕрмагонд бадзырд кӕй бафыста, уый руаджы. Алы университетимӕ дӕр снысан кодтой пълан, ректортӕ бафыстой ӕмгуыстады бадзырдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ иумӕ архайдзысты наукон-иртасӕн змӕлды. Цӕгат Ирыстоны испайнаг ӕвзаджы уроктӕ дӕтдзӕн Юлия Акипова. Уый сӕрмагонд ахуыртӕ ацыд Испанийы. Мароккойы цӕуы дунеон чемпионат дзюдойӕ. Ерысты ӕвзист майданы хицау ссис Елбачиты Георгий. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад. Финалмӕ фӕндагыл ирон спортсмен фӕуӕлахиз фондз хатты, фӕлӕ сӕйраг тохы йӕ ныхмӕлӕууӕг Таджикистанӕй разынд тыхджындӕр. Спортсмены бацӕттӕ кодтой Беккуызарты Алик ӕмӕ Цӕгӕраты Хъазыбег. Уӕрӕсейы 400 скъолайы ацыд День IT-знаний 2010, зӕгъгӕ, акци. Мадзалы бацархайдта Алагиры ӕртыккӕгӕм скъола дӕр. Йӕ рауагъдон Габолаты Георгий кусы компани Mail.ru Group-ы. Скъолайы ахуырдзаутӕн сарӕзта цымыдисаг лекци. Бӕстонӕй сын радзырдта технологитимӕ баст цавӕр дӕсныйӕдтӕ ис равзарӕн, цӕмӕй хъӕугӕ специалист уай. Лекци бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр Хъараты Маринӕ ӕрмӕджы. Габолаты Георгий ахуыр кӕны Бауманы номыл университеты цыппӕрӕм курсы. Уыимӕ ма кусгӕ дӕр кӕны. Йӕхи фӕлвары компани Mail.ru-йӕ. Абон ссыд Алагирмӕ. Ацы скъолайы ӕртӕ азы размӕ дӕр ма ахуырдзау уыд, ныртӕккӕ та йӕ суазӕг кодтой ахуыргӕнӕджы хуызы. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодта цымыдисаг лекци IT-технологитӕй. Вазыгджын темӕйы тыххӕй большие данные, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн уыди тынг ӕхсызгон ӕмӕ тынг интересно байхъусын уыцы темӕмӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ цард бабӕтдзысты уыцы темӕимӕ ӕмӕ фылдӕр сотрудниктӕ фӕзындзӕн. Цы сты бӕрӕггӕнӕнтӕ, цы хуызы сӕ барынц? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ абон ӕвзӕрстой хистӕр къласы ахуырдзӕуттӕ. Практикӕйы хуызы сын равдыстой сӕрмагонд программӕты руаджы хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Зӕгъӕм, бӕрӕггӕнӕнтӕ адӕм сӕхӕдӕг куы иртасиккой, уӕд рауади дзы мӕн афтӕ. Габолаты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ компьютеры технологитимӕ хорз арӕхсынц. Ӕппӕт фӕрстытӕн дӕр дзуапп радтой. Фӕсивӕдимӕ ныхас кӕнгӕйӕ Георгий раргом кодта нырыккон технологиты сусӕгдзинӕдтӕ. Бацамыдта сын, цӕуыл ис абон сахуыр кӕнӕн, цӕмӕй дӕ хъӕугӕ специалист рауайа. Лекцийӕ скъоладзаутӕ разыйы баззадысты. Йӕхӕдӕг Георгий хъуыдыйӕ кӕнын ӕмӕ мӕхӕдӕг ӕрыгон лӕппу ӕрыгон лӕппу уӕвгӕйӕ хъуыды кӕнын, ам куы ахуыр кодта, кабинетмӕ ӕрбахызтӕн ме компьютеры цыдӕртӕ тъӕппытӕ кодта. Мӕ ӕз дӕр ӕм кастӕн, мӕхицӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыди ӕрыгон лӕппу уӕвгӕйӕ ӕмӕ уыдис мӕм хъуыдытӕ, цӕмӕй ахӕм бӕллицтӕ сӕвӕрон мӕхицӕн. Габолаты Георгий йӕ ахуыргӕнджытӕ арӕх ӕрымысынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыд фӕзминаг кӕстӕр. Ӕппыныдзух тырныдта ахуыры бӕрзӕндтӕм схизынмӕ. Йӕ ахуыргӕнджытӕ дзы сӕрыстыр сты. Ӕз ардӕм ӕрбацыдтӕн 2012 азы кусынмӕ ӕмӕ Георгий ахуыр кодта уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ӕвдӕм къласы, хорзӕй нал хъуыды кӕн, ӕвдӕм кӕнӕ ӕстӕм къласы. Ӕмӕ мӕн ахуыргӕнинаг нӕ уыди, фӕлӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕг чи куыста йемӕ, уый мын загъта, дӕ хъусмӕ дам ӕм ӕрдар, тынг йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дӕ предмет, ӕмӕ ма йӕм фӕкӕс, кӕд дӕ бон у, уӕд. Кӕцы ахуыргӕнӕгӕн нӕ уыдзӕн ӕхсызгон, йӕ ахуыргӕнинаг йӕхицӕй хуыздӕр куы фӕуа, уӕд. Тынг ӕхсызгон мын у, хъалмӕм кастыстӕм, сӕрды мын ӕй загъта, хъавыр цӕуы уый, ме ӕз никӕмӕн дзырдтон, зӕгъын, бӕлвырддӕрӕй базонӕм, цӕгӕй уыдзӕни уыцы хабар ӕви нӕ. Ӕмӕ хӕрзӕрӕджы мын ӕй загъта, цӕуын дам, загътой мын ӕй, ӕрвитынц мӕ, зӕгъгӕ, уымӕ зӕгъын, хорз ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсӕм, цыдӕриддӕр дӕ хъӕуы, уый нын зӕгъдзынӕ ӕмӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм ацы бонмӕ. День IT-знаний, зӕгъгӕ, акци арӕзт цӕуы ӕртыккаг хатт. Компани Mail.ru-йы хъӕппӕрисӕй. Габолаты Георгий куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы къабазы кусджыты нӕ фаг кӕны. Уымӕ гӕсгӕ ацы мадзалтӕ сты ахсджиаг. Сӕ сӕйраг нысан фӕсивӕдӕн сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ ӕххуыс кӕнын. Хъараты Маринӕ Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ, робот фенӕн уыди абон заводы поселочы 34-ӕм скъолайы. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дзы сарӕзтой акци. Фыццагкъласонтӕн амыдтой фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады домӕнтӕ. Куыд сӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй бӕстонӕй радзырдтой. Роботы ххуысӕй сын бацӕттӕ кодтой равдыст. Уый фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ не ххӕст кодта, ахӕм хуызы равдыста фӕндаггон фыдбылызы куыд ӕнцонӕй бахауӕн ис, уый. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц ӕрвылаз. Фӕндаггон инспектортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ сӕйраг нысан скъоладзаутӕн бамбарын кӕнын, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр ӕмӕ фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Мадзалы фӕлгӕты сывӕллӕттӕ инспектортимӕ дзуапп радтой викторинӕты фӕрстытӕн, базыдтой, цы нысан кӕнынц светофоры рухсытӕ. Уыимӕ ма паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ахуырдзаутӕн бамбарын кодтой, талынджы рухс чи дӕтты, ахӕм элементтӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ кӕй сты. Мадзал кӕронбӕттӕн сабитӕ дзырд радтой фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты. Хистӕр къласы ахуырдзаутӕ та сарӕзтой акци «Внимание, юный пешеход», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан хӕдтулгӕты шофырты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын, сабитӕ дӕр фӕндаггон змӕлды архайджытӕ кӕй сты, уый. Нӕ республикӕйы абон байгом ӕппӕтуӕрӕсеон культурон-спортивон фестиваль «Мирный Кавказ». Сарӕзтой йӕ фарӕстӕм хатт. Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылдты спортсментӕ дыууӕ боны дӕргъы сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты дӕс спорты хуызӕй. Абон ерыстӕ кадджын уавӕры байгом кодтой спорты галуан «Манеж-ы». Куыд ацыд фестиваль фыццаг бон, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Рашид Тазовыл фараст азы цӕуы. Цыппар азы дӕргъы архайы кикбоксингӕй. Ныридӕгӕн йӕ къухы бафтыд бирӕ ерысты бацархайын. Абон йӕ арӕхстдзинад ӕвдисы ӕппӕтуӕрӕсейон культурон-спортивон фестиваль «Мирный Кавказ-ы. Я Ӕз дӕн Кӕсӕг-Балхъарӕй. Цы ерысты архайдтон, уыдонӕн сӕ фылдӕры бацахстон фыццаг бынӕттӕ. Абоны фестиваль мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ ныхмӕлӕууӕгыл фӕуӕлахиз уӕвын мӕ къухы бафтыд. Иннӕ аз дӕр дзы архайдзынӕн. Кикбоксингӕй йеддӕмӕ ма фестивалы архайджытӕ ерыс кӕнынц бирӕ ӕндӕр спорты хуызты: тайский бокс, джиу-джитсу, каратэ, тхэквондо, ситорю, ӕфсӕддон ӕрмхӕст ӕмӕ айкидо. Айкидойӕ сӕхи равдыстой нӕ республикӕйы иугонд командӕйы уӕнгтӕ. Ацы ерысты фыццаг хатт архайын. Уымӕ гӕсгӕ тынг тыхстӕн, куыд равдисдзынӕн мӕхи, уый фӕдыл. Фыццаг бынат бацахсын мын бантыст ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у. Айкидо мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уӕлахиз нӕ фӕдӕн, фӕлӕ кӕй бацархайдтон, уымӕй дӕр тынг разы дӕн. Ерыстӕ кадджын уавӕры байгом сты спорты галуан Манеж-ы. Фестивалы архайджытӕ ӕмӕ йӕ уазджытӕн сарӕзтой концертон программӕ дӕр. Уыимӕ ма Ӕрыдоны аивӕдты скъолайы ахуырдзауты нывты равдыст дӕр ерысты уазджыты бон фенӕн уыд. Сӕ нывты равдыстой, цы спорты хуыз сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Хъаматӕй чи хӕцы, уыцы спортсментӕ та равдыстой, ацы спорты хуызӕй куыд архайын хъӕуы, уый. Фестивалы архайджытӕ ӕмӕ уазджытӕн равдыстам нӕ спорты хуыз. Куыд нӕ фӕндыд, бынтон афтӕ нын нӕ рауад нӕ равдыст. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ацы спорты хуызӕй фылдӕр сабитӕ архайой. Фестиваль арӕзт у фарӕстӕм хатт, сси ӕрвылазон. Йӕ архайджытӕ сты 16 азы онг спортсментӕ куыд нӕхи республикӕйӕ, афтӕ сыхаг республикӕтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионтӕй. Кӕсӕг-Балхъар, Цӕцӕн, Стъарапол ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ерысты арӕзт сты Уӕрӕсейы спорты министрад, нӕ республикӕйы спорты министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы хӕстон аивӕдты цӕдисы хайад Цӕгат Ирыстоны. Фестивалӕн йӕ сӕйраг нысан у Уӕрӕсейы регионты хсӕн культурон ӕмӕ спортивон бастдзинад фидардӕр кӕнын. Фыццаджыдӕр ерыстӕн у йӕ сӕйраг хӕс йӕ уый, ӕмӕ кӕстӕр скъолайы ӕдде ма йӕхиуыл дӕр куса, ӕнӕниздзинад куыд уа, фыццаджыдӕр йӕ буар йоуыл кусӕм иумӕйагӕй ӕмӕ уӕхӕдӕг ӕнуд цас дзыллӕ ӕрбамбырд и абоны рӕсугъд бӕрӕгбонмӕ йӕ уый. Ӕдӕппӕтӕй фестивалы архайдзысты минмӕ ӕввахс спортсмены. Ерыстӕ ахӕсдзысты дыууӕ боны. Райсом спортсментӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты ӕхсӕз спорты хуызы. Хуыздӕртӕ схорзӕхджын кӕндзысты кубоктӕ ӕмӕ кады гӕххӕттӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Фӕлладуадзӕн бонты Ирон театры йӕ 75 азы юбилей сбӕрӕг кӕндзӕн Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цӕргӕсты Дзамболат. Растдӕр зӕгъгӕй та дзы уыдзӕн йӕ номыл аивадон изӕр. Равдисдзысты дзы спектакль «Ӕз дӕр дӕ куы уарзын». Театрдзаутӕн уыдзӕн хорз фадат сӕ уарзон артисты радон хатт тыхджын къухӕмдзӕгъдтӕй сбуц кӕнын. Курдиатджын артисты цардвӕндагыл афӕлгӕст нӕ уацхӕссӕг дӕр. Театры низӕй иу хатт чи фӕрынчын вӕййы, уый дзы нал сдзӕбӕх вӕййы. Артист сценӕмӕ куы рацӕуы, уӕд хуымӕтӕджы йӕ хӕс не ххӕст кӕны. Йӕ алы дзырд, йӕ алы фезмӕлд фӕлӕвар кӕны театрдзауӕн. Актеры хӕзнаты къӕбицӕн нӕй байсысӕн, ис ын ӕрмӕстдӕр фӕхъӕздыгдӕр кӕнӕн. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цӕргӕсты Дзамболат ӕм ахадгӕ ӕвӕрӕн бахаста. Дзамболат у тынг хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Дзамболат йӕ уд дӕр дын ратдзӕн. Дзамболат йӕ цард дӕр дын ратдзӕн. Ӕрмӕст ыл хинӕй ма рацу, ӕрмӕст ыл мӕнгард ми ма бакӕн. Афтӕ рауадис, ӕмӕ-иу ног спектакль куы райстон, мӕнӕ сӕвӕронӕй зӕгъгӕ ног пьесӕ, уӕд та-иу куыдфӕнды, уӕддӕр ӕнӕ Дзамболат мӕ бон нӕ уыд. Ӕрсӕвӕрдтон иу фондз-ӕхсӕз спектаклы Дзамболатимӕ. Алкӕм дӕр хъазыд сӕйраг рольтӕ. Сӕйраг рольтӕ, уыимӕ сӕ фылдӕр комедиты. Дзамболат райгуырд Кировы хъӕуы. Йӕ сабийы бонтӕй кӕд йӕ зӕрдӕ нӕ рухс кодта, уӕддӕр дзы рауад зӕрдӕргъӕвд лӕппу. Йӕ зӕрдӕ аивадмӕ хсайын райдыдта скъолайы. Йӕ ахуыргӕнӕджы амындмӕ гӕсгӕ цалдӕр хатты фӕлваргӕ дӕр кодта театралон училищемӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын. Фӕлӕ йын басӕттын нӕ куымдта. Йӕ бӕллиц сӕххӕст ӕрмӕст ӕхсайӕм азты. 1960 фарӕстӕмы каст фӕцис Мӕскуыйы Щукины номыл театралон училище. Нӕ баззад цӕхӕртӕ чи калдта, фадӕттӕ уӕрӕх кӕм уыдис, уыцы егъау горӕты. Ӕрыздӕхт йӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Хӕрзконд, рӕсугъд, цыргъзонд лӕппу. Хъӕлдзӕг ӕвӕрдтой хъӕлдзӕг фиййӕуттӕ, зӕгъгӕ, спектакль. Уым ахӕм стыр хорз фӕлгонц скодта ӕмӕ адӕмы дисы бафтыдта. Театрдзауӕн Цӕргӕсты Дзамболат зонгӕ у бирӕ спектакльтӕй. Мӕ усы лӕг хъӕддаг чызг Сӕттимӕ бадти, Нӕ усгур алыгъд, Зӕлийы чындзытӕ, Ирӕттӕ, Фыдыуӕзӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ адӕм тынгдӕр бахъуыды кодтой Цолайы ролӕй. Суанг ма йӕ фырбуцӕн кӕрӕдзийы хсӕн уыцы номӕй хонын дӕр райдыдтой. Цыфӕнды актер та уый йе стырдӕр амондыл фӕнымайы. Адӕм мы уарзондзинадӕй хайджын фӕцис, адӕм ӕй афтӕ бауарзтой, ӕмӕ Дзамболат дӕр ӕй нал хуыдтой, фӕлӕ хуыдтой Цола. Ныронг дӕр ӕй хонынц Цола. Йе мкусджытӕ Дзамболатӕй сӕрыстыр сты. Фӕзминаг хистӕр кӕм хъӕуы, уым зонд бацамондзӕн, раст фӕндагыл сараздзӕн. Хуымӕтӕджы нӕу сценӕйы дӕсны, уӕлдайдӕр хъуыддаг импровизацимӕ куы рцӕуа, уӕд. Хъуыдыгӕнын дӕр ӕй нӕ хъӕуы. Йӕ алы фезмӕлд дӕр у импровизаци. Уый нырма, зӕгъын, ахӕм спектакль нӕма уыд, ез мӕнӕ фӕкъуыхцы уа, исты кӕнӕ бонӕй-бонмӕ ӕрхъуыды кӕнынц дӕр ног хабӕрттӕ. Зӕгъын, алы спектаклмӕ дӕр ӕрбахӕссы дӕр ног ахорӕнтӕ. Цӕстуарзон хистӕр, кӕцы дын бауынаффӕ кӕндзӕн, иу спектакль ахӕм нӕй Дзамболат дыууӕртӕ хатты кӕй нӕ федта. Мӕнӕ иу премьерӕ ахӕм нӕй, ме Дзамболат ма ӕрбацу ӕмӕ ма фена, мӕнӕ премьерӕйы агъоммӕ мӕ дын цӕстуарзон уынаффӕ ма бакӕна. Мӕнӕ ахӕм ахӕм ахорӕнтӕ скӕ ӕмӕ ахӕм ахорӕнтӕ скӕ. Театрдзау сценӕмӕ кӕсгӕйӕ кӕддӕриддӕр бафты ӕнкъарӕнты зилдухы, фидардӕр ӕмӕ нуарджындӕр кӕны йӕ удварн. Дзамболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ, театр цард айдӕнау ӕвдисы, чи цавӕр у, цӕмӕ тырнӕм, цы хорзӕхтӕм бӕллӕм, хӕзнатыл цы нымайӕм, уыдӕттӕ. Уыцы зондыл ӕфтыд уыдысты йе мдугон актертӕ иууылдӕр. Арӕх ӕрымысы Цӕргӕсы фырт сценӕмӕ рахизынӕн ӕнцон кӕимӕ уыдис, йӕ уыцы зындгонд хӕлӕртты. Саламты Къолаимӕ Халоты Бӕбиимӕ ну, дзӕбӕх иууылдӕр тынг уыдысты, тынг лӕгтӕ уыди, уӕд рӕстӕг уӕлӕмӕ сӕ ма кӕс. Адӕмы дзӕбӕхтӕ уыдысты, уӕлӕ фӕстагмӕ мӕгуыр, лӕгтемыр мӕгуыр. Тынг уыдысты стыр Балаты Валодя. Дзамболаты стырдӕр бӕллиц уыд къарол Лиры сурӕт саразын, фӕлӕ азтӕ кӕрӕдзи фӕдыл халӕй куыд атӕррӕст кодтой, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодта. Йӕ бӕллиц дӕр ын семӕ ахастой. Мӕнӕ мамӕ ӕвӕрдтой. Ӕвӕрдтой, уыцы рӕстӕг мӕ ныузайуыдта. Нали. Иухуызон рольтӕм лӕвӕрдтой, драмӕ мын никуы радтой, трагеди мын никуы радтой. Просто режиссер дӕр куыд ӕнцон йе спектакль дӕр куыд ацыд, комеди. Комеди играл мын афтӕ рауад. Ну, фӕсмон нӕ кӕн. Курдиат фӕндонӕй ссаргӕ хӕзна нӕу, уый Хуыцауы стыр лӕвар у. Йӕ тых, йӕ хъомыс бирӕ сты. Дзамболат адӕмы зӕрдӕтӕ ныр цӕмӕй барухс кӕны, уый у спектакль «Зӕлийы чындзытӕ». Бабарын кодтой Къуызыры роль. Уацмыс ирдӕй ӕвдисы алы фӕлтӕрты ахастдзинӕдтӕ. Актертӕ йӕ саив кодтой зӕрдӕйы хъарм ӕмӕ арф мидӕнкъарӕнтӕй. Йӕ сурӕтыл зӕрдиагӕй кусы адӕмон артист Цӕргӕсты Дзамболат дӕр. Уымӕн ӕмӕ сценӕйы дӕсны у, уымӕн ӕмӕ ирон аивадӕн лӕггад кӕнын йӕ царды нысан ссис. Хуыцаубон йын ирон театры сараздзысты аивадон изӕр, сбуц ӕй кӕндзысты кадджын уавӕры. Ӕнӕзӕрдӕхудт фӕллой кӕй номыл фӕкодта, уыцы аивадуарзджытӕн та ма иу хатт фадат уыдзӕн сӕ уарзон артисттӕн бузныг зӕгъынӕн. Нӕ телекомпанийы къорды номӕй мах дӕр Цӕргӕсты Дзамболатӕн арфӕ кӕнӕм, бирӕ ма йын бантысӕд. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Гуырӕнбоны фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ кӕнынц театр ӕмӕ кинойы актер, кинорежиссер, сценарист, продюсер ӕмӕ каскадер Бутаты Константинӕн дӕр. Абон ыл ӕххӕст кӕны 70 азы. Бутаты Константин каст фӕци кинематографийы ӕппӕтцӕдисон паддзахадон институт, куыста студи Ленфильмы. Куыд актер, афтӕ хъазыд 80 ролӕй фылдӕр. Се хсӕн Юность гения, Заложник, Лермонтов, Петр Великий ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йӕ фыццаг куыстӕн ын режиссеры дӕсныйады скодтой стыр аргъ, схорзӕхджын ӕй кодтой сӕрмагонд хӕрзиуӕгӕй дӕр. Бутаты Константин систа «Игра без правил», зӕгъгӕ, киноныв. Каскадерӕй йӕ арӕхстдзинад равдыста 100 кинонывӕй фылдӕры. Ӕрӕджы Бутаты Константин ахъазыд киноныв «Осада Ахульгайы» сӕйраг хъайтартӕй иуы роль. Хӕстон цауты тыххӕй киноныв систа режиссер Магомед Абдул-Кадыров. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон куысты, Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.